open set ma pita ramane bisingtoi mane ko kesal kelamane bagai pada sang bir bungsu khujai le tel bine dekorma dikeran kholsong onoto dekorma so humakho dilo tang singna saru tinta si janwa esi samane tel bine bisingte jindar pita mangale oita pita ra kata kaisen oita uskul thaka tel bine mune bokono boro neta buya বড় কোন মন্ত্রী হইয়া হাই কোন বিল প্রত্যেকটি জায়গা থেকে বিল ভূমি মনে আমরা আম সাউ অরওয়া ওর সিজা কোম্পানি ও জায়গা কাইসা সে তামনে বানাবো তামনে বানাবো স্টোন বাই পাথর বাই শ্রী নামে ওলো ফান সে মানে আগে মশাবো जों बाजार कमिटि रमाय दो बुसरा थानायबा जों सुदु मानाय सिमिनो रिमे दलसे ga amuni magana ang musumro bone bumro onti jaga lo mana bo musuni musukai oro pin bumro जों khai klanai khama jaman bagai tai bara kok saya dalai balai ini jara boka boy ini orang kaisa jaga subuh oma hai kaisa mal tamna banya khanya bagai जों jara kedal kaisa open set Sulaiman Mani bon bagai dalai jena hambai tai o bazar komite no hambai এবং বড় নাই কোনই যে খাই তমন বাগে বড় dalai jena hambai asun nungsitu jotono hambai background tai manjak nai jo tokra sakra norokno osarik jora ang NLA TS dilengai paiplaya hambai norokno maya pharo actually ang mo hati sekarang to sunai bazar nei tamai tawak sungli hati nei bung rekha kalai natok o am sai no moi to man khai ang poila o am sai ni sini thei thanai takuk biren sini army bono moi to mano tai abono karei sini sobani jorawo masam mayong nei thimani o kosong thansa kamiwo oglai thinai abono bang galai thei moi to mano ang puilano sanani musumani gai sini takuk bung kok thangka bini kok tei thanaka au belai thakamani kok sakang khawson paika seng ang o sobani jorawo silai tui tomani jorawo ang aro thangbano o am jaya ang ani pallokan sokpaya ko ai bano जों खोनावो जे जागा तंथुबानो सिनि डिउटी कमान्डार सिनि सिपाइल अरो भाई माने या गलबर मे खोक्दै खोनावो ओ आमसाइनि बरल ओ हाय हाय जोंना हामजागै सुबावै जोंलाय बाक्सा दंगै तिनि सबानि मुभमेन्ट जोंना फान्डे माने आवनि बागै जों जेसा गोसालाफानो दंदि जों खोनावै दंगो जों पग्या नरकनि okogrok norok subamani kogrok na seng jontono seng khanalai salai tango saboba maisari ga hor saboni nogoba tho saboba lama phuno grahor saboba rankha seng a to z seng sihori tango tamni bage hikai sini pallo puila sini sobani movement no oroni simino sengmani haike ne seng khasong lai seng tong seng pogya o amsai tai sani kami o hapung pareng khangkai no siri khokasi khanai tom ang jesa prupano o amsai ni bagani bakhau moi to tongo seng enele PhD sini sobani movement no je thoinai o amsai ni borok ni nukhung no toyei sini khadumani seng phayu tamni bagai hatai dofana hamjagai nukhungni barak kabangma thikya kabangma buzakha kabangma kes klaikha o kogrokno khnawoi chini jokto NLFT SDni phasing tei ang norakno pipeline hambai mario tai je nukhungni borok buzak nai je jelo sobjak nai borongni
khung no ngi bo sini hamzak ma khairak ma sing norok no sing ya pa tai o jora sanani musung ma khai obosi silai ya goromai tui khan gai beni wan sukma se jodangai bhayo nini sago phan gari phano se nini silai ma om khan gai ang gupro thui pano thangton je sapan angton ne do phani bagai ne sini bakha ma songo au jorawo borok to baksaya sini o kabang ma borok sa o yasi kongba sini soman humya nai mil gari dai ko sini palni bisingo potre pot borok tongo tabo ani bumong pok borba yamro ani tomung no juda johalar ni tomung no juda haichi kaisa khelai nai sini bisingo kabang ma borok kebo khalang to tibe khan saka kebo thamsi kai phe kisa joleman bising ka bukha o ko guno khnawoi seng lasi mani sao tai bakha tong thogia mano sini palwa khoroksa duty phaye khoi thanga gai sini bakha belai khakambo seng mai sei mania bakha tong thogia mano piaba je proseng oglai silai man phurung gai sini bakha belai ke tong thogo a jora gai seng tamosana tamon nani seng wagrok togrok ka thalai tong tholak salai abo sini okra bokam kai bo sio pe o am se ke borok kabang ma sini sobani mumbai no sini army ngi klaikya kabang ma potre pot lamati klaikya aboni bagai specially o am se no seng pok manya obono kare te ke sha sini hawo hoko disha o hoko disha borok kabang ma sini sobani mumbai no suaka kabang ma am sai tripra hani borok kabang ma suaka hai pano ang tini norok methani sanani musulman ke sing package kabang ma package sini hani sini jotto borok ke bai kabang ma package sing santa phiaba pai khak jorawo a package kuna sini phayani sini thani phan krei ka aboni bagai 100 crore bai sing tong thobai khak sang sing phayani nangkha phiaba sini sobani jorawo dor je chubai to mani o kokno sing pogya sing actually sini demand sing sanmani ka hano yok samari na ne sing sanmani sini hak sekjagai to mana sing tase phirogai mata manno ne sing nok nopong ya karai kabang ma sakri klaimani ya karai tat bihik busana ya karai tongthok cha thongno ya karai sini likeness sing sacrifice ke ya pare ka do pani bagai piaba sini sobani movement jarawa potre pot kabang ma ungkha abo je thanai borok sinai ang tini sana musungani sing 100 crore je top phaimani orang sini si anele PC dai dei ni rangya orang sini hane sini borok no development phaimani bagai si orang abai su phaijan gai nang jasapana nang samung khaide jotto jaga nang abo khom pakai jotto borok abo khaimanya sini baskang MBC pasajak wa MBC tongo wa MLA bosa kha kabang ma borok bosa kire ni paika kabang ma borok Jesus na purtikat mo thana purtika piaba je bur dinai nen jotto no thagai nang riman lak bhai ke riman nai sentau hospital jerika school rika obong ka o am sai ni zo to borok ni bagai nya neng bakha masong nai piaba je borok nang kuk nai ah borok na seng riui tong piaba ri khani kicha peri ma amoni bagai ang tini sanam sumane ke kono hai ita salai de jora wai sabai pai thangya ko jara kabang ma bangko seng nai tongo first way di sini obono je dofani movement tin sobari movement je thika je toksaka je kabang ma potre pot tekto manka a borona na seng first way di na seng wan sogoi tongo and tini oro sing ria sarat tripura jotto jaga waseng o
obahay ke sini beneficiary sing ri tongi school hostel kabang ma pot sing project kai sing ri tongi sing party bai sing kono sing thungjakya nangkangkai leader ni kesini tu payo pona bola balai ke kerja bola lima kai sana sing abo ya sak nai CPM ni pakai sing CPM ni ya sak BJP pakai sing BJP ya sak nai Congress ni pakai Congress ni ya sak nai sing orang nai bola bego o am sayo o area o sikon sa sing committee kai kya jorao borong ni koroksa korona ira namu suna tongmano abo tong sinai abora kare ground me ingal tiu phayo aboni bagai norm thanang koya musuna khata bai sing zaman sak do phani bagai sing nok no khungya kare sing thangka do phani bagai sing samong klai thanai tinang balai ke khatsango balai ke tongko tini obahi ke klien ne wansuk simaya tini sini borong ganang sini bising sini Christmas sekolah advance Christmas bising sini orang kolong tega Malayu ang khasong itu mana punya o committee ni borok no bazar committee hati committee ni borok no pita rawoy norok no klai pai di nang wansuk to mana piaba norok manna musu mani bagai sini kabang no norok no man kha balai ke tong togo tai ani bising ti norok ni khana musu mani khlai man khana anggo obai ke norok no sanari musu to mana tiap dini balai ke jora kaha mungkha sing kabang ma jaga bo sing wansugui tongo tai os hatiwo anggo agi go phaimani motu maro jora himai phaimani jora cycle kai phaimani o hati agi selai tiksa selai tiksa change ka obani bagai wansuk tongo ang already agi ro salai jai ko dini bo salai pai ja open set to rika oro mekiteng thalani bagai piaba stall nangai o hati no hai thokani bagai o hati tini obahai ke tino bera no sigro ngai asa hati nai thok yang ngai thang ko hati no nai thok klanya ni standard kanya ni kai eat by snamjak ngai kai isa milegin abo nai thok nai sing abo wan so bai tong wai sabai ka nang tori mania mai khatang kai thanga kai nang basa butui na tori na ni kai bono nang urna sari no nang mat ngai sing go mai ke teluk CPM juri government phai ke CPM government khai to o am se to CPM ni borobo tongi mano BJP tulang government phai ke BJP khai to tabok mo thani leader tong to bo khai to sing go na mo sungo society na nang develop khai ni kai je sapana nang party khai party bo phida na to nai nang je hamsak ma nang bon vote de piaba area no nang develop khai ni kai ni ani ni oi sing area no nang man nai kol nai or kono politics tu jaga sini bagai balai sanai develop hai dong ya sing electric 1989 12 March electric asai ka kabang ma bisi tei sing electric soba kai pega do pani bagai sing je orang man mani 100 crore man mani obo busuk borok thika busuk borok project busuk sini mai sare hone ro ai gas man ka busuk naikol jak ka tai kaise a ora to government ni jora gaga government ni bora khamia hanga oba hiki tabang phayo amani bagai yang nor ni thani pa yang musuman ingkai sini wan suk mani nini ani sing hinya bebak zakat sing wan suk ni sing ri tongo norong ni o am sai ni sing wan suk ri tongo hen specialist sunai boy lagi debra nini doso tai gozo o am sai sing pok ya sini the army NLP army tongo jotto siu ang phayapano ani army to phaimle ani commander to phaimle borat to duty mari bole sabo borat tamo on chot to report mari o kampana sokkayo hamya pano sokkayo khoroksa officer rima singme kabang sipai ni di report sokkayo amani bagai
norok ne hamjagai sobani bagai norok subamani bagai sing balai khaksango balai tongkhago tai tinini obahai ke norok malai mangani bagai sing NLF TSD nengai norok khaksangma tai sibai paro obahai ke tini program kotor kani ani waksu japano norok hamjakma bai norok ni subama bai sing malai mangka balai ke hambai tai tam kok sasinai sini leader ko kamo kok sai tam thangka gai norok thanani koimung khata bai di khalok di ostol no kare kaban na beneficiary de rahane se wan sugai kamu o jorao nono subaya enele pilo subaya boro kaban ma mani ma si package special equipment government package si boro no subana ni oro nini ani subana go mannai subaya go mannai aboni bagai jeman cha norong khane koimung khalok di sini bagai suri di sing samung khai kaham klai au boragla samung kaham na klai ga ni jaknani sing gabana musun sik sai an ko garan mataka hamba